Ghoeq kawv tiqkawv, Baqburloq nymr nymrma tsov-euq garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, aqjeq baqdanae iqnan mirtsaq-euq khoertav tsawrhaq ghawqmya jeuq jawr-eu nga. Nyiq, tsawrhaqzaq noeq-eu dur-eu mr-eu shar-eu jeq-anr Miqyaer siqnya mae lor. Smr, mirtsaq khoertav tsawrjeuq deuq-euq dawq bif-eu ghaq aqsur ghaq-a. Ardanq bae-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq-anr tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq, mirkhanq tiq khanq tirkhanq, yawkhav-aer mrcae cae luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Mrjaf khawf dawr-eu tsawrhaq deuq khawf, aqcawq navmaqtser ngar mr ya dzaeq le nymr, tsov-eu deuq khawf, ngaq-euq nymr-aq, aqcawq navmaqtser tsov muiq dzaeq le laer noeqnoeq-aer, muiq-eu gor-eu nymr tsov cae cae luf-eu mae. Dm ghaq dm lmr ymq-eu paw maqaer, mrmyawf keuka ymq-eu paw maqaer, miqsiq miqkav ghawqmya jeq ymq-eu paw maqaer, tiq ghaq tirghaq mrcae cae luf mae. Teulof-aer mrcae cae luf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir mae lor. Teugar durni, Baqburloq nymr nymrma tsov-euq gar aqdui narhaq hawkar-eu. Lafkhoer paw-euq garkawv, tsawrhaq iqbax mr-eu baqdanae Miqyaer ircuf-anr ghoe-awr, mirtsaq dawqtawvluf-anr tsiqshawr-awr yarkhaq dar ghaq ngaejawr, Miqyaer gaq-awr bibuq ir taq-euq Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq mirtsaq heu-euq khoertav parbi myaqlar-euq mae. Aryamq heu yamq lafkhoer tsawrhaqzaq deuq dawq tiqjeq taef-aer ngaeqluf-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq nanrma dovkhaeq paw Baqburloq laer aer-eu meuq-anr ir-awr, khoergar jav-eu daega gama tiq canr-anr jawr-ir-awr, aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Laryawq, aqduimaf maquv arsiq puiv kar-eu. Aqduimaf tiqgar-iq maqya ghawq maqya ghae-ir ni, aqmyanluf tiqgar taef-aer jawr nyani, muiq-eu tsawrmyanr yanya ni, meuq meuq ma khawr-eu mq-anr tuvni nymr nymrma tiq nymr gawq ma laer aer-awr gawq-awr tsov-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq nymr nymrma gawqluf tsovluf gar Miqyaer yafkale-awr hawle-euq mae. Khoerngae Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq heudeuq-aq, tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer bipyeuf-awr, dawq tiqjeq taef-aer bingaeq nar, aqyawfmaf mrmawf-eu lof-aer mrnya lar-eu nga. Aqdui mirtsaq khoertav yafka-ir-awr, tiq ghaq tirghaq ngaeq-eu dawq maqnarhaq nyani, aqdui mrnaeq-ir kar-eu laer aer-awr, Miqyaer deuq yafkale-awr, dawq dawvpar naeq-awr, tsawrhaqzaq deuq tiq ghaq tirghaq dawq ngaeq-eu maqdurni janrnaeq-euq mae. Khoertav nar, dawq maqngaeq taf nya-eu mirnae, tiqdeuq tiqpaw-aer jawrghawq-ir-euq mae. Jawrduq khoertsanr-anr Baqburloq laer myanrnaeq-eu mae. Baqburloq laer aer-eu dawqtsuif-aq, suqsaq-eu jawrduq laer aer-eu mae. Khoergar nae nar, tsawrhaqzaq deuq khoerpaw heupaw-aer jawrghawq jir-euq mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui dzawgeuf duq heulof-aer yasiq yamawr-eu mae. Tiq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya-eu Miqyaer mae. Heu baqdanae tsawrhaqzaq deuq khoerlof-aer mrluf gar, mq khoertav nae yafkale-awr hawle-euq mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq Baqburloq meuq nymr nymrma gawq-awr, maqya ghawq maqya ghae-ir ni, muiq-eu tsawrmyanr ya-awr, khanqsaer bidov-awr, aqcawq bi jaceuq-eu gharduq, nymr nymrma tsovluf gawqluf gar, Miqyaer siqluf mawrluf-eu mae. Yawjeq majeq aernar, naqliq janr-eu tsawrhaq tiq ghaq, naqliq lafkhoer-euq keuka dawqtawvluf aqyawf siqnya-eu lof-aer durni, tsawrhaqzaq aqjox-aer noeq-awr mrluf sharluf-eu gar Miqyaer siqluf mawrluf mae. Nyiq, Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aqdui mirtsaq khoertav yafka-ir-awr tsawrhaqzaq dawq ngaeq-eu tiq ghaq tirghaq maqnar haq nyani janrnaeq-ir kar-eu laer Miqyaer aer-eu mae. Heugar aqdui laer aer-eu dawq heudawq-aq, Aqda Miqyaer, Yaqmar Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aer-eu mae. Aqyawf ha smr ghaq jeular ngae maqaer, aqkar-euq arnan aryamq lafkhoer maqaer, mqmaq maqbyav yazir tiqkawv lof-aer gar mr-awr, yawshaef khanqsaer khawf tiqkawv lof-aer javluf mae. Smr, Miqyaer-aq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr dawq bif-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq dawq ngaeqcawq-eu maqghov shaw nyani janrnaeq-eu mirnae, tsawrhaqzaq deuq mirtsaq heu-euq khoertav khoerpaw heupaw-aer paw-ir-awr jawrpav ir jir-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-anr nawmaf sharnoeq haw maqlor. Iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawq ngaeqluf-eu arher armuir jeuq-eu dawq ngaeqluf-eu heu, aqsurghaq tiq ghaq nae noeqdov-awr bofdov yurdov taq-euq nga. Aqsurghaq garkawv heu aer maeqnaeq laf nya ta. Nuijeq-anr uqduq tanqluf-eu tsawrhaq, garkawv heudeuq-anr siqnya-awr aer maeqnaeq nya mae lor. Maqsiq-eu mirnae maqaer maeqnaeq laf nya-a. Aqdir aqmar Miqyaer heughaq taef-aer tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu dawq bif-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Heu baqdanae Miqyaer heughaq tsawrjeuq tiqjeuq Miqyaer taef-aer pyeuf-eu maqngeur-a. Tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr aqyawf nae bif-awr bingaeq-eu lof-aer, yawqjeuq navluf-eu dawq siqnya mae. Heu baqdanae tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu Miqyaer bipyeuf-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-eu loq-awr tsaq duidui mae. Oe, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer tsawrhaqzaq khoerdeuq aer-eu, Lar-awq, aqdui mirtsaq heu khoertav maqya ghawq maqya ghae-ir ni, khawrtaf khawrter dov-eu muiq-eu tsawrmyanr yaqni meuq meuq ma khawr-eu nymr nymr ma gawq-awr mq-anr tuvni tsovkar-eu laer aer-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer aer-awr tsovluf ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu mirnae, tsawrhaq khoerdeuq khoerpaw heupaw-aer paw-ir jir-euq mae. Heugar durni, aqdui mrluf-eu jeq-anr khawf Miqyaer-aq, aqkar tiqnan yarkhaq dar taef-a laer, garkawv heu lafkhoer yawmuiq-aer yamawr-eu ma. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr maqju maqghoe-eu uqtaf, aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq-aer yawdaef daefluf-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf aer-eu, Aqduimaf maqya ghawq maqya ghae-ir ni, aqdui muiq-eu tsawrmyanr yani maquq arsiq ghanrceuvni puiv-awr, mq-anr tuvni nymr nymrma gawq ma tsov ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf laer aer-eu dawq-aq, Miqyaer-anr ardanq maqbae-aer, yawqha-euq ghawrmawr yawshaef khanqsaer ya-awr jaceuq-eu gar yanya ni noeq-awr mr-eu mae. Yawbae banae Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq myaqlar-awr mirtsaq khoertav bibyan lar yawq laer dawq biftaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf maqya ghawq-ir-aer, muiq-eu tsawrmyanr yani gordui dui-eu nymr nymrma tsov ma laer aer-awr tsov-euq mae. Aerkhawf, teugar aqdui khawngae jawr, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer lavcoeq luf gar aqdui yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf heulof-aer yawdaef daefluf-eu ngeur nar, yawr guvlar paq-aer ghae-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq armur Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer maqbif-aer, yawqha-euq ghawrmawr hawr-eu Kalizaq-euq armur tsawrmyanr yani taef-aer mrluf-eu ngeur nar, Baqburloq meuq nymr nymrma gawqluf-eu lof-aer taef-aer pyeufluf mae. Teulof-aer ghae-eu gar-anr Miqyaer lavcawv naeq-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Teubaqda nae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu gar taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha ghawrmawr gharduq taef-aer, seqleq khanqsaer yani, tsawrmyanr yani taef-aer mrluf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer tsawrhaq heudeuq aer-eu, Lar-awq, aqdui mirtsaq khoertav maqya ghawq-ir-aer, muiq-eu tsawrmyanr ya-eu gharduq meuq meuq ma khawr-eu nymr nymrma mq-anr tuvni tsov ma laer aer gar aqdui yagaq yamawr-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq heudeuq nae teq-eu meuq khawr-eu nymr nymrma gawq-eu-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, Miqyaer khaer-eu mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yani mr-euq maqngeur-a. yawqha yawshaef khanqsaer yani, tsawrmyanr yani noeqtmq-awr mr-euq taefmae. Tsawrhaq heudeuq lof-aer iqnan-euq Kalizaq armur deuq khawf, Miqyaer-euq gar mrluf mae laer aer-eu khawf, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-a. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer maqbif, yawqha-euq ghawrmawr yawqha Kalizaq armur tsawrmyanr yani taef-aer mrluf mae. Aqdui heulof-aer mr nar, Baqburloq nymr nymrma gawq-eu tsawrhaq deuq lof-aer pyeuf-awr, guv-eu jeq javmae laer yawqghaq navluf-anr bisiq-eu ma. Naef Saqdaq Miqyaer aqdir maqngeur-eu nuijeq-anr uqduq tanqni, tsawrhaqzaq-anr ghaq bif luf-eu mae. Garkawv heu-anr sharnoeq nar, aqyawfmaf aqjeq ghae-eu laer nymr nymrma gawq-awr tsov-euq nga. Aqyawfmaf maqya ghawq maqya ghae-ir ni, tsawrmyanr yani hawr-eu, aqyawfmaf nanrma bala-anr uqduq tanq-eu gharduq khaqyeu nuinoeq nuidur bifnaeq luf-eu mae. Naef Saqdaq khoerngae baqdanae tsawrhaqzaq-anr nanrma bala aqguir bawrtsanq arbawr deuq-anr hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr bi taev-awr ghawqmya jeq-euq mawrkawr yur-awr, Miqyaer-euq dordar bigeuf-awr uqduq bi tanqluf-eu mae. Naef Saqdaq Miqyaer-anr lavcoeq luf-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq ghawrmawr gar heudeuq-anr mrluf nar, naef Saqdaq jaqmyawf myawf gar yadaq luf mae laer nawr siqnya taq-euq tsaq mae. Naef Saqdaq huiqmawf manrmawf-eu nuima tiqbyan anr-eu mae. Garkawv heu lafkhoer aqyawf tsawrhaqzaq-anr huiqmawf manrmawf-eu nuinoeq nuidur bif-eu baqdanae, tsawrhaq khoerdeuq aer-eu, Lar-awq, aqduimaf maqya ghawq maqya ghae-ir ni, muiq-eu tsawrmyanr yani mr kar-eu laer aer-eu mae. Saqdaq ardanq bae ngae nae nuima huiq-eu manr-eu nuima anr-eu baqdanae, Miqyaer Saqdaq-anr yarkhaq darnaeq-awr, mq khoertav nae taedzae lef-eu lof-aer, Aqdaq Erbav khawf huiqmawf manrmawf-eu nuima anr-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr, Eqdeq yarkmr-anr maqbi jawrni taedzae naeq-eu gar yadaq-eu mae. Baqburloq nymr nymrma gawq-eu tsawrhaq khoerdeuq khawf, nuima huiq-eu manr-eu nuima anr-awr, Miqyaer-anr lavcoeq mawf-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr taedzae-euq gar yadaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui huiqmawf manrmawf-eu nuima maqya anrni saqtif taq-eu lof-aer, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-awr, yawqghaq navluf-eu khoertav uvlanr luf mae. Aqyawf-euq gar-anr tsawrhaqzaq lavcoeq-awr maq lavcawv nya-a. Miqyaer-anr ghawq-ir taq-euq tsawrhaq heudeuq tiqnan keuvlar nar, aqyawf-anr partsaq par dzoerlar-awr, cawq par pyeuflar-eu gharduq, Miqyaer-aq, cawba-awr kakhof naeq-eu yawsanr tiq ghaq bi oe-eu gharduq, khartif sarjax biftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or,